Dongkamukam arongsopi along kedo Ram Rongpi LP School along chiklo jon throk apharman Karbi Language Study Center kedamtang Paipai niphai 17 arni kangpupon. Dongkamukam arongsopi along Karbi Language Study Center kangpupon amei along Center for Study in Karbi Language and Culture a coordinator Longsing Teron methang pen kecharipon amei along manpeng kedo DMB Chairman Telisram Ronghang, Ward Commissioners Jitu Terang pen kedanglok penang an akethe keding atum chetongdunsi methang alam aki koson pensi kepangchopon thu muchotji ma pu aputhak tame bangso amei along pen chethan chimum padoponlo. Jasemet non labangso Karbi Language Study Center ladak Dongkamukam arongsopi along nangkepado ke mepik anlo. Lasi kecharlidunji ning kehang atum an sitame charlidunlote chiklo jon throk kecharli apharman certificate sitame longponji pusi DMB a Chairman Telisram Ronghang pen pherangke aphan nangpachinidun. Nahok tovar damphli damphro punon, bojar along punon, nangli neli sitame chetong pen, chingki pusitame bang akhei alam ta lutpon chet titi ta. Athema menmen lahai a-class kave ajoklo, menmen ining arlo kedo-etpo ta thak vangvedet titi lo. Lasi anke non la ove kimi atum ke non la ilitum Karbi language mate ipi alam non pen ilitum chinghon pameme pulote non kethurmi ove atum ke ha kecheng pensi hostel pu mane kaprek kaprek school pen po mo amethang alam ta la chingki phlap phlap po. Jeneba tebok hedak, Bothol ason, Bothol ba Boro atum ason amethang alam thekthe-detlo. Ohomia chingkilo. Jo lason nangmandet na pusi alanglitum chief editor, Teron Sangho. Laso kabor-i pen, jasemet pen bang ke alangliphansi choro nai. Karbi Language Study Center along pen ilitum charlidunlote kopipi asonsi charlidun longji ma lapen charlitangdet pen aphi kopisi mate kopi asonsi ilitum aphan ale kedoji ma aputhak tame pachinipon. Lake actually lake Karbi language isi degree. Kipi lake university pen, Dibru University pen. Kachedak nelitum isi center ason, a branch ason nangpulo. Athe kadokave dak Diphu alonglo pute dak West Karbi Anglong angkangpi pen ke hadak ke nangdun-et avarsai avedetji. Lasi dak kadokave West Karbi Anglong pen ke dak Dongkamukam alongsi ingvailo. Dak kadokave ahin pen dak center lo, lasi ladak kadokave ta avarsai, athe non ilitum Karbi alam kapachanei, kapachingthurnei, kabirtinei, lahai along ilitum lapen academic ahin la-an sose kangthur keponji aphansi pini laso aphan dak kebilo, lasi isi a-center lo. Chiklo jon ko-an apharman si nang? Non ako chiklo jon throk lang, lapen non batpo. Lasi PU pen dapbompo, non chiklo jon throk, certificate, diploma, degree, mo ha kejut ke master degree anta dopo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.